Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сыххӕсса ногазон бӕллиц. Фонд сывӕллоны президенты къухтӕй райстой лӕвӕрттӕ. Реконструкци цӕуы Транскамы фӕндагыл галерея, куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ. Ирон музыкӕ ӕмӕ кафты рӕсугъддзинад уагъд ӕрцыд ансамбль «Ирон-ы хыгъдон концерт». Мӕ ногазон бӕллиц ӕрвылазон хӕрзаудӕн акцийы фӕлгӕтты сыххӕст уыдысты скъола-интернат ӕмӕ Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары рӕзгӕ фӕлтӕры бӕллицтӕ. Уыдонӕй фондзӕй абон бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы къухтӕй райстой сӕ ногазон лӕвӕрттӕ. Президент сын раарфӕ кодта ӕмӕ сын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ рӕзгӕ цард ӕмӕ ахуыры. Алан? Дӕуӕн та? Ибрагим. Ибрагим, молодец. Дӕуӕн та? Азамат. Дӕуӕн та? Президент Гаглойты Алан сыххӕст кодта фондз сывӕллоны ногазон бӕллиц хӕрзаудӕн акцимӕ ногазон бӕллицы фӕлгӕтты. Абон паддзахады сӕргълӕууӕг сывӕллӕттӕн балӕвар кодта, сӕ фыстӕджыты Митын Дадайӕ цы лӕвӕрттӕ куырдтой, уыдоны. Ибон нӕм иуронмӕ фӕзырдтой. Мӕнӕ ӕрбацыдис, мӕнӕ уӕ фыстӕджыты цы ныффыстат? Писмотӕ. Писмотӕ, точно. Мӕнӕн фӕзырдта стӕй дедушка Мороз. Мӕнӕн загъта афтӕ: Ацы дзӕбӕх лӕппутӕн ӕмӕ, дам, иу дзӕбӕх чызгӕн сӕ писмотӕ райстон, мӕ, дам, сӕ бафарстон. Мӕ, дам, Новый год ӕрсӕвы, мӕ, дам, сӕ писмотӕ сывӕди фӕстӕ. Уыдон, дам, сӕ нырсӕттӕ кодтон, фӕлӕ, дам, мӕхи нымӕ не вдӕлы. Мӕ мын куыд загъта зоны Соло, нӕмӕнгӕй, дам, сын сӕ куыд фӕхӕццӕ кӕнон. Ӕвӕццӕгӕн йӕ подаркотӕ фӕхӕццӕ кӕнджынӕн. Нӕмыстӕй фӕжурджӕн мӕн зарджӕн, алчидӕр сӕ йӕ подарок райста. Паддзахады сӕргълӕууӕг цы сывӕллӕтты бӕллиццытӕ сыххӕст кӕндзӕн, уыдон сты республикӕйы скъола-интернаттӕ ӕмӕ Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзарӕй. Къӕмдзӕстыгӕй, фӕлӕ сӕ цӕстытӕ цӕхӕртӕ калдтой, афтӕмӕй сывӕллӕттӕ цымыдисӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты сӕ лӕвӕрттӕм. Уӕлдайдӕр та сӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы къухтӕй кӕй истой, уый сӕ тыхсын кодта тынгдӕр. Тедеты Алан Дзауы скъола-интернатӕй йӕ фыстӕджы ныффыста, зӕгъгӕ, йӕ хъӕуы смартфон, ӕмӕ абон йӕ бӕллиц сыххӕст. Морозӕй ракуырдта Алан телефон. Афтӕ нӕ уыдис? Афтӕ уыдис. Уымӕ дын дедушка Морозмӕ нӕ телефон балхӕдта. Мӕ бафӕзӕхста. Ӕрмӕст мын ӕй куы дӕтта, ӕддон ӕй бафӕзӕхст. Телефонӕй дам гӕр ма хъазӕт, мӕ дам йӕ уроктӕ нӕ ахуырӕй ма баззайӕд. Мӕ дам кӕд уроктӕ ахуыр кӕной, уӕд та дам мын иннӕ Новый годы дӕр исты подарок арвитджынӕн. Базыдтам? Уӕд ӕй дӕуӕн мӕлӕт. Мӕ моды мӕнӕ новогодний подарок дӕр, конфеттӕ рарвыста. Йӕ ногазон бӕллиц сыххӕст чысыл Дудайты Дзерассӕн Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзарӕй. Чызджы ногазмӕ хъуыд велосипед ӕмӕ йӕ ныффыста йӕ фыстӕджы. Гаглойты Алан иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ Дзерассӕн радта йӕ велосипед. Уымӕ уӕдӕ мӕнӕ вело. Ӕрмӕст осторожно, мӕджы махо. Хорошо? Кӕд ыл нӕ зоныс, уӕд зӕгъджын ӕмӕ зӕгъджын дедушка Мороз ӕмӕ дӕхӕдӕг сахуыр кӕнджын искӕ. Хорошо? Дзаттиаты Ибрагим ӕмӕ Джиоты Азӕмӕт дӕр Дзауы ӕмӕ Цхинвалы скъола-интернаттӕй райстой сӕ ногазон лӕвӕрттӕ. Ноджы ма иу сывӕллон Тедеты Аслан рынчын кӕй у, уый тыххӕй йӕ бон не ссис ӕрцӕуын, фӕлӕ йӕ лӕвар велосипед ӕнӕмӕнгӕй дӕр рӕстӕгыл фӕхӕццӕ уыдзӕн йӕ хицаумӕ. Президент ма ног азы цытӕн ноджыдӕр иу хатт раарфӕ кодта сывӕллӕттӕн хорз ахуыр кӕныны ӕмӕ республикӕйӕн кадджын ӕмбӕстӕгтӕй цы базгуыхой, ахӕм фӕндиӕгтимӕ. Уӕхи дзӕбӕх дарут, уӕ уроктӕ дзӕбӕх ахуыр кӕнут, ӕмӕ уӕ хорз лӕгтӕ ӕмӕ хорз чызджытӕ рацӕуа. Фондз сывӕллоны бӕллиццытӕ сыххӕст кодта хицауады сӕргълӕууӕг дӕр. Фыстой фыстӕги иууылдӕр сӕ сыххӕст кодта. Ага. О, спортивните, ма днес умажу, не се мене спортивните. Ще да интернет фестой. Аудун деном сте. Джусойты Константин сывӕллӕттӕн загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ куыд царды, афтӕ ахуыры дӕр. Фестайтен, фестот. Дед Мороз ма. Дед Мороз подарок террориста. Фичаждар фенде нагыцыр фестивал. Шамевен нугазе вазардеш хурсфентей аудуна буховтой. Ахур кенут. Сывӕллӕттӕн хицауады хӕдзары ауагътой экскурси дӕр, бакодтой сӕ рабадтыты залмӕ, бирӕтӕ та сӕхи бафӕлвӕрдтой министрты къӕлӕтджынтыл. Биазырты Стелла, Харибаты Арнольд, Коцты Аида, Тъехты Джони, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Ныридӕгӕн баконд ӕрцыд стыр куыст. Реконструкци цӕуы Транскамы фӕндагыл галерея. Аразджытӕ архайынц йӕ бахизӕнтӕ ӕнӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын, уый фӕстӕ та ӕрӕвналдзысты мидӕггагон куыстытӕй цы баззад, уыдонмӕ. Банысан ма ӕрцыд, ацы аз иумиагӕй фӕндагаразджытӕн цы куыст бантыст, уый дӕр. Президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Дзауы районы Ручъы хъӕуы фӕндагыл зӕйцӕуӕн бынаты цы галерея ис, уый реконструкци цӕуы. Ныридӕгӕн арӕзт фесты ӕрбахизӕны цы дыууӕ мӕсыджы арӕзт ӕрцыдысты, уыдон. Бакондӕуыд стыр куыст. Мӕсгуыты дуртӕ алкӕцыйы дӕр бахъуыд къухӕй хафын. Арӕзт ӕрцыдысты сӕрак хуызы. Ахӕм конструкци республикӕйы нӕй. Ныр та кусджытӕ архайынц дыууӕ мӕсыджы ӕхсӕн цы аркъа ис, ууыл. Бакӕндзысты республикӕйы символтӕ. Галереяйы арӕзтадӕн ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕ дӕр сты ӕлхӕд. Галереял сарӕзтам ашы дыууӕ мӕсыг, йӕ иннӕ аразӕн йӕ ных, йӕ астӕу кӕсуви, йӕ букватӕ йын райдыдтой фалейӕ лыг кӕнын лазерный аппаратӕй сӕ лыг кӕнынч ӕфсӕйнагӕй мӕ фестой джени государство Алания Хуссар Ирыстон. Мӕ тымбыл аркъайно джени дуряна дуйдаро джени шаття канча конструкция фалия сарыстой дурта дар специалист дордиги аласын байданч природный камень каш хуйнуи маджал каш дар вручную шатта каненч шамай қама васин хозан рашафта кугавой маджал дур дар разни тастамаца ум вручную шатта каненч. Ацы аз ма рог цалцӕг скодтой галереяйы мидӕгӕй, уагъд ӕм ӕрцыд электроны рухс дӕр. Тъонелы дзыхы уым ма дзы сывӕрдзысты рухсы цӕджындзтӕ дӕр. Фӕндыр бахизӕны рукӕй бын йӕ рухс хъуамӕ суазой гейс. Мӕ куыддӕр гейс рухс суаза, афтӕ нын рухсытӕ ӕлхӕдысты лампочкӕтӕ иууылдӕр. Мӕ джы мидӕгӕй галереяйы рухстӕ бакӕнӕм, мӕ нӕхи галерея уд фаллийӕй туннели йӕнгты та столбатӕ ныссажӕм, мӕ джы уым дӕр рухсытӕ бакӕнӕм. Аушы куысты ашиаз бакодтам. Мӕнӕ фӕнды, мӕнӕ ног азы началӕй аушы куыстытӕ бакӕнӕм. Куыддӕр джы рухс фӕзына, афтӕ ушы столбатӕ дӕр ныссадджыстӕм мӕ галереяйы рухс дӕр бакӕнджыстӕм. Гӕбӕраты Алан ма ӕрдзырдта Транскамы фӕндагыл цы арӕзтадон куыстытӕ цыд, уыдоныл. Фӕндаджы фадгуытӕй ӕдзӕллаг уавӕрмӕ кӕцытӕ ӕрцыд, уыдоныл сывӕрдтой асфальты иу фӕлтӕр. Иумиагӕй сисгӕ ацы аз Транскамы фӕндагӕй асфальтгонд ӕрцыд 20 километры дӕрддзӕг. Иу азы бӕрц сывӕрдтам иу 20 километрӕй фылдӕр сплошной асфальт. Мӕ парапеттӕ бирӕ рӕтты раивтам, мӕнӕ фӕрсырдыгисы бетонный огражденитӕй уыдон раивтам. Разметкаджы сарӕзтам ашиаз. Мӕ уый нӕ зынын байдӕфта, фӕлӕ постоянный кастыстӕм алы изӕр дӕр кусджытӕ асӕнч дуртӕ тымбыл кӕнынч, къанаутӕ сыгъдӕг кӕнынч, куветтӕ сывӕйынч, уыдон нӕ зынынч, фӕлӕ муссур тымбыл кӕнынч, хъыгагӕн нӕм адӕм иас муссур калынч фӕрсырдӕм мӕ нын алы изӕр дӕр ис махӕн плановый обход, мӕ цӕ сыгъдӕг кӕнӕм. Фӕндагаразджытӕ ма фесты горӕты уынгты арӕзтад кӕронмӕ бахӕццӕ Ирцъу-Синагуры фӕндаджы дыккаг хай. Цытджын ӕгъдауӕй ацы аз эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд микрорайон Цӕгаттаджы цы хид арӕзт ӕрцыд, уый дӕр. Четкъоты Регина, Гуыдзыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ног азы хӕдразмӕ нӕ горӕты байгом уыдзӕн ногазон армукъа. Райсом 2 декабры сывӕллӕтты парчы бӕрӕгбонон базары алкӕмӕн дӕр фадат уыдзӕн алыгъуызон лӕвӕрттӕ балхӕнынӕн. Бынӕттон ӕрмдӕсныты куыстытӕ, фӕрдгуытӕй конд рӕсугъдгӕнӕнтӕ, хъазӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр мигӕнӕнтӕ. Фестиваль уагъд цӕудзӕн 3 боны дӕргъы. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы мадзал алкӕмӕн дӕр балӕвар кӕндзӕн ногазон зӕрдӕйы равг. Армукъайы фӕлгӕтты ма уагъд ӕрцӕудзӕн чысыл лотерея дӕр. Нашу ярмарку мы назвали «Новогодний сюрприз». Открытие будет завтра в 12 часов, и каждый день к 12 будут подходить, до 4 они будут продавать свои изделия. В ярмарке будут принимать участие как резчики по дереву, по выжиганию дерева, мастера по изготовлению кукол, игрушек, заколок для девочек. Те, которые будут покупать изделия, они будут получать номерки. И мы 3 изделия мастеров декоративно-прикладного искусства в виде призов вручим тем, которые выиграют. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Равдыстой кафты бӕрзонд ӕмвӕзад. Аивадуарзджытӕ тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ ӕмбӕлдысты ансамбль «Ирон» артисттыл. Уыдон равдыстой ӕрмӕст ирон кафты рӕсугъддзинад нӕ, фӕлӕ ма сӕ программӕйы уыд ӕндӕр адӕмты национ кӕфтытӕ дӕр. Концертӕй райгондӕй баззад нӕ исӕн къорд дӕр. Ирд ӕмӕ цымыдисон номыртӕ сӕхимӕ здӕхтой сценӕмӕкӕсджыты цӕстӕнгас. Ансамбль «Ирон»-ы курдиатджын кафджытӕ уӕндонӕй ӕххӕст кодтой сӕ кафты номыртӕ. Бӕрӕгбонон мадзалы зӕлыд симд ӕмӕ ӕндӕр ирон кӕфтыты музыкӕйы зӕлтӕ. Ӕххӕст ма кодтой абхазаг адӕмы кӕфтытӕ дӕр. Стӕй Латинаг Америкӕйы кафты номыртӕй уӕлдай ирд ӕмӕ аивӕй ӕвдыстой сценӕйыл. Фӕлӕ мадзалы иууыл хуыздӕр ссис кафт ӕнусты хсӕн. Ансамблы кӕстӕр къорд ӕрфӕлмӕн кодта аивады иууыл карздӕр критикты зӕрдӕтӕ. Ансамбль цы ног программӕйыл куыста, уый ӕрмӕст адӕймаджы хъуыдыйыл не ндӕвта, фӕлӕ ма сӕм ӕвзӕрын кодта сыгъдӕг патриотизмы ӕнкъарӕнтӕ. До такой степени вот до сердца дошел их танец, когда я вот смотрела на них. Любой танец, будь то симд, хонга, испанский даже, или вот особенно абхазский. То есть прям до сердца идут их танцы. Зӕрдиагӕй кӕсын ӕз ашы коллективмӕ йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ Хуыгаты Диана Леонидовнӕн, Афтасимӕ кӕй кусосы фӕсивӕдимӕ. Сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ ашы коллективӕн. Ансамблы къухдариуӕггӕнӕг бузныджы ныхӕстимӕ ныфс бавӕрдта сценӕмӕкӕсджытӕн. Зӕгъгӕ, коллектив дарддӕр дӕр сӕрыстырӕй хайад исдзӕн ӕппӕтадӕмон конкурсты ӕмӕ дзы ӕвдисдзӕн Ирыстоны аивады рӕсугъддзинӕдтӕ. Ноджыдӕр ныййарджытӕн стыр бузныг, сымах куы нӕ уаиккат, уӕд уӕ сывӕллӕттӕ дӕр ам нӕ кафиккой. Сымах тынг бирӕ тых хардз кӕнут, цӕмӕй мӕ уӕ сывӕллӕттӕ алы бон дӕр сӕ кӕнат, алы бон дӕр ӕддейӕ бадын байдауд. Уый у тынг стыр тых. Мӕ сымах уӕ сывӕллӕттӕн цы тых ӕвӕрут, уый фӕстӕмӕ райсдзыстут. Ноджыдӕр стыр бузныг. Ирон кафты суинаг стъалытӕ фидӕны дӕр ӕвдисдзысты хорз цӕттӕдзинады ӕмвӕзад. Гайты Аннӕ, Остъаты Зауыр, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Советон Цӕдисы сгуыхт тренер Борис Грековы номыл ӕрыгӕтты хсӕн ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты боксӕй нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕн уыд хорз ӕнтыст. Тренер Коцты Вадимы хъомылгӕнинаг Гӕбӕраты Алим ссис иууыл хуыздӕр боксер 90 килограммы уӕзы категорийы. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы ӕнтыст уымӕн фадат радта Уӕрӕсейы боксы ӕмбырдгонды скондмӕ бацӕуынӕн ӕмӕ ма банысан кодта, дарддӕр дӕр кӕй тырндзӕн уӕлахизмӕ. Ӕз соревнованиты размӕ ӕз тренировкӕ бирӕ кодтон, бонмӕ нӕ уыди дыууӕ тренировкӕ. Уый размӕ фӕхыл дӕн цалдӕр соревновани. Мӕ стӕй мӕ тренертӕ загътой, что уырдӕм сӕммӕ фыццаг хылмӕ нӕ уыдизӕн, стӕй иннӕ дыууӕ хылмӕ уыдысты нчондӕр. Мӕ рамбылдтон афтӕ. Бузныг фӕнды мӕ тренерӕн, кӕд мӕ басӕттӕ кодта соревнованимӕ мӕ кӕй рамбылдтон. Уымӕй уӕлдай ма фӕнды зӕгъын бузныг мӕ пакойы тренерӕн, Тейты Александрӕн. Уый размӕ бирӕ кӕй фӕсӕттӕ кодта, уый тыххӕй. Ӕз победа посвящать кӕнын мӕ тренерӕн, мӕ пакойы тренерӕн. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын президентӕн Гаглойты Алан Эдуардовичӕн, кӕй нын баххуыс кодта соревнованимӕ уый тыххӕй. Ашы соревнованитӕ уагъд цыдысты Грековы йӕ номыл 33 хатт сӕвӕзы хаду возрастӕн, куыд Россиямӕ отбор кӕнын чи афтӕ. Сӕвӕзы соревнованийӕн йӕ уагъд ӕй вӕййын байдау, ӕмӕ сӕ цад бирӕт кӕнын байдайынц. Ма же бахаудтам, мӕнӕ маладец, ма тренировка кодтам, башӕттӕ кодтам, ма сборный Россия ма бахаудтам. Én июны Дженис Россия, урдӕм нӕхи цӕттӕ кӕнӕм, сбортӕм сӕвджыстӕм. Ма дарддӕр тренировка кӕнджыстӕм хуыздӕр. Бузныгы ныхӕстӕ нӕ фӕнды зӕгъын нӕ президентӕн Гаглойты Аланӕн, фӕкастис нӕм, арвыста нӕ соревнованитӕм, хсӕнау нӕ ӕвӕрдта, мӕнӕн стӕй радта. Хуссарирыстойнаг ӕвзонг теннисисттӕ сӕхи хорз равдыстой ӕрыгӕтты хсӕн Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты. 11 аздзыд чызджыты хсӕн фӕуӕлахиз Хъуылымбегты Виктория, дыккаг ссис Лалыты Аза ӕмӕ пьедесталы ӕртыккаг къӕпхӕнмӕ та схызт Габуты Илона. Сӕ тренер у Остаты Лидия. 12 аздзыд лӕппуты хсӕн сызгъӕрин майдан рамбылдта Хаситы Богдан, 11 аздзыд лӕппуты хсӕн та ӕртыккаг ссис Ролан Кулешов. 10 аздзыд спортсменты хсӕн та фӕндзӕм ссис Булан Дашиев. Теннисисттӕ ерыстӕм бацӕттӕ кодтой Джиоты Мириан, Кӕсойты Лариса ӕмӕ Изетӕ, Уалыты Иринӕ ӕмӕ Кокойты Амандӕ. Ерысты ма сӕхи хорз равдыстой Дзабиты Роланд, Бететы Александр, Дзӕгъиаты Илона ӕмӕ Диана. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм донӕм декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 3 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдмӕл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.